Hello everyone, welcome to my next video. I hope everyone is fine. If you have not subscribed yet, please subscribe. Today we will talk about words which you should know if you are going to pass an exam for A1 or you are just learning German for any other purpose. These words include verbs, nouns, adjectives, etc. anything which comes in A1. This list is made in an alphabetical order and today we will see first 30 words. So please follow my next videos as well to learn more words in this list. I have also included examples for each word, so it will be helpful to understand how to use these words in a sentence. So let's see what words do we have today. Ab. Ab morgen muss ich arbeiten. From tomorrow I have to work. Aber ich bin oft im Büro, aber nur für wenige Stunden. I am mostly in the office, but for few hours. Abfahren. Wir fahren 12 Uhr ab. Departure. We are leaving at 12 o'clock. Die Abfahrt. Für die Abfahrt rufe ich an. Departure. I will call before leaving. Abgeben. Ich muss meine Schlüssel abgeben. Hand in. I have to hand in my keys. Abholen. Wann kann ich den Schrank bei dir abholen? Wir müssen noch meinen Bruder abholen. Pick up. When can I pick up the cabinet from you? We still have to pick up my brother. Der Absender. Da ist ein Brief für dich ohne Absender. The sender. There is a letter for you without a sender. Achtung! Achtung, das dürfen Sie nicht tun. Attention! Attention, you must not do that. Die Adresse. Können Sie mir seine Adresse sagen? The address. Can you tell me his address? All. Alles Gute. Das ist alles. Sind alle da? Alle Freunde kommen. Hast du alles? All. All the best. That's all. Are all there? All friends are coming. Do you have everything? Allein. Here comes allein. Alone. He comes alone. Alt. Wie alt sind Sie? Sie sehen aber nicht so alt aus. Mein Auto ist schon sehr alt. Wir wohnen in einem sehr alten Haus. Köln ist eine alte Stadt. Old. How old are you? You don't look that old though. My car is very old. We live in a very old house. Cologne is an old city. Das Alter. Alter? 26 Jahre. The age. Age 26 years. An. Fahren Sie an der nächsten Straße nach rechts. 2. Take the next street to the right. Anbieten. Was darf ich dir anbieten? Offer. What can I offer you? Das Angebot. Heute sind Sportschuhe im Angebot. The offer. Today sports shoes are on offer. Under. Willst du diese Jacke? Nein, ich möchte die andere.
Other. Do you want this jacket? No, I want the other one. Anfangen. Hier fängt die Robertstraße an. Der Unterricht fängt gleich an. Start. This is where Robert Street begins. Lessons are about to start. Der Anfang. Sie wohnt am Anfang der Straße. Wir machen Anfang Juli Urlaub. The beginning. She lives at the beginning of the street. We are on vacation in early July. Anklicken. Da musst du dieses Wort anklicken. Click. You have to click on this word. Ankommen. Wann kommt dieser Zug in Hamburg an? Arrive. When does this train arrive in Hamburg? Die Ankunft. Auf diesem Plan steht nur die Ankunftszeit der Züge. Arrival. This map only shows the arrival time of the trains. Ankreuzen. Auf dem Formular müssen Sie an mehreren Stellen etwas ankreuzen. Tick. You have to tick something in several places on the form. Anmachen. Mach bitte das Licht an. Turn on. Please turn on the light. Sich anmelden. Wo kann ich mich anmelden? Register. Where can I register? Die Anmeldung. Eine Anmeldung für diesen Kurs ist nicht mehr möglich. Registration. Registration for this course is no longer possible. Die Anrede. Schreiben Sie auch eine Anrede und einen Gruß. Salutation. Also write a salutation and a greeting. Anrufen. Kann man Sie anrufen? Peter ruft kurz seine Freundin an. Calling. Can someone call you? Peter calls his girlfriend briefly. Der Anruf. Sie bekommt viele Anrufe auf ihrem Handy. The call. She gets a lot of calls on her cell phone. Beantworter. Wir sind im Moment nicht da. Sprechen Sie bitte auf der Anrufbeantworter. Answerer. We are not there at the moment. Please speak on the answering machine. So these were the words from today's list. As I said earlier, please subscribe and follow my next videos for next words on my list. If you have any comments or any feedback, please write in the comment section. I will be happy to answer you. Thank you. Talk to you in next video. Bye bye.